aing. Sahabat Sidit, bapak siya boga kolam lauk. Meureun atuh ah. Bermancing orang bakar-bakar. Het, en bogona deui. Tikel nu enger ki heulan. Kolam aing anu mancingan dia kolam aing. Badar bener eta budak. Sia gening anu mancingan kolam aing teh. Si Adit bang, itu si Adit. Itu si Adit. Bersemangat mah tadi ka dia mangkat-mangkat. Wah, ada batan di budak. Lebok tah si anu. Aduh, aing ditipu si Adit. Aduh.